Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni mingguta sadarion ima minggu ifo kafet. Taparade marohata doho topik jahob jowon nama au jadi alusakuma ibana. Sian pasalmen bidu sia pulusada ayat 15a. Taparade marohata tapuji matuhata sian buku ende nomor 12 ayat sada opat dohot 5. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jowon nama au, jala alusaku ma ibana, sai donganoku do ibana jupa hagogotan, paluau kudo ibana jalamar mulia ibana bahenoku. Sai pamahapoku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangondingan ni natibuli. Jalanamian di linggoman ni pargogo naso hatudosan. Nama doktu Jehovah. Haporusaku jala partano batoaku. Debataku marhaporusan tuho doau, amen. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami para siroha na sumurong. Debatani hatuaw nami, huingot hami do di akka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul ma rohanami jala parbadiai mamikiri sude na tinaunay. Patadahon ma tuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala hupasauton hami, lomo ni rohani na manobus hami, asa martua hami, marhite sianiro di saleleng-leleng na. Say patupa mai, di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus,
anak haholongan ni Roham. Amen. Patik ni debata di mingguta sadarion imasian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ay honauhumna dosogot aka namarsineang di goarna. Dia do lapatani i oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang ita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni dibata, ay dinatar sosak doho ditangiang, doho dipuji-puji ado si dohonon goar ni debata, imasahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupatik. Amen. Sian hurun dalinu sa
ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu na badiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma alani hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangondihon hami. Asi roham di hami. Say patok tongma di hami roha hamuliateon tuho. O ton di porbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum na saluhut na bernit. Binaheni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asih ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho aledebata ama. Anak dohotondi porbadia. Amen. Hata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Romaho tuhau, asa mangulu tondimuna, nina Tuhan Jahoba. Tungsurarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hafas domuse. Hasangapon mandi debata na digijang. Amen. Epistel di Minggu Sadarion ima nani enet sian Markus bidu 10 ayat 46 ro di ayat 52. Tajahama marsikat sorin. Dungi tibongoti nasida mahuta Jeriko.
Jadi dina ruar ibanasian Jeriko rapon siseana dot halak natorop. Adong mahudul disi dipinggol ngidalani sahalak na panehenehe nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Lado mamisang ibana asasip niyan, alaylam digogodo manjauhon, ale anak ni si Daud asi maroham diaw. Jadi hatop ma ibana hehe lau mandapoton Yesus. Laos tading do anggo ulosna. Dungi didok Yesus ma tu ibana, lao maho, dipangoluha porsiaon mi doho, jala mamitor marnida mamatana, laos diihuton ma Yesus di sidalanan nai. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala naum peopsa. Amen. Tidakon maha porseao tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, ngabebean siato di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panguman di silatus, na mate tarpajal di bana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru dun ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, dahudur tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimay bana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria to paniala Kristen akan na badia, dohot dihasisaan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen.
Titik namasa di Wiyata di Minggu 10 Februari 2024. Nafarjolo ruas nataba. Congjok tamu abangina. Tajalo do gabe ruas di Huriata Ima Nafarjolo keluarga Taruli Moses Pardede Inang Priska Esther Mayunda Borulu Bagawa Rap dohot sada yang akun nasida bawa Naros yang AKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Inganan nasida di Jalan Dalang Perung Gria Semar Blok Besada Kelurahan Muncul Manang Wiktolu Napaduahon keluarga Indo Prasetyo Siahaan Inang Sai Marina Buntobing Rap dohot sada yang akun nasida bawa Majalo pasu-pasu pabagason di
GKO Jemaat Kebelet Bekasi imana di hari Sabtu 4 Agustus tahun 2011 inganan nasida di Jalan Taruna Jaya Blok Dalam Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 napatuluhon keluarga Leo Marbun Inang Wina Natania Boru Panjaitan Majalo Pasu-Pasu Babagason di HKBP Utagijang nah di hari Sabtu 20 Januari 2024 inganan nasida di Jalan Gang Dalam Kelurahan Cibubur Manang Wik 10 udul mama mainan titing napaduahon nanay marbagas titik parjulu naik Majalo Pasu-Pasu Babagason ma Jeffrey Arianto Silitonga anak niamang J Haryanto Silitonga na inang tubuh ni inang Lamria Buru Pangaribuan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur siap puta Jalan Haji Bain lapangan tebak Manang Wik Ono Dohot Orwana Jormian Boru Manik Boru ni amang Mudahman Manik tubuh ni inang Lumongga Boru Sirait ruas ni GKPS Bangun Maria Resort Bangun Pane Sian Huta Komplek Gereja GKPS Bangun Maria Simalungun Sumatera Utara pamas-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB titing napatuluhon Parburu Malua khusus Mamuka hari Minggu 10 Februari 2024 saat Minggu 10 Februari 2024 di Patupa Huria do pendaftaran Parburu Malua khusus tuaka ruas di Huria nanay marhasotan do mutusi dibuang surat pengantar sian situa wik nabe titing napapaton Dewan Koinonia naparjolo seksi ama hari Sabtu 24 Februari 2024 borhat do utusan sian seksi ama ni Huriata lahu maddohoti perlombaan catur na pinatupan ni HKBP Resort Sutoyo na niuluhon ni Dewan Koinonia dohot paditata titing na palimahon Dewan Diakonia na parjolo seksi sosial tabuan ma ditangyangta akaruas ni Huria na dibagasan parsahiton songon nang tarsurat di tiktikta na paduahon pelayanan komisi kasih hari Rabu 21 Februari 2024 patupon ni Huria do pelayanan komisi kasih siganduk bulan dimulai pukul 10 WIB maringanan di GSM lantai sada titing napaunopon ruas namoding nunga marujung ngolu sahalak ruas ni Huriata ima Henry Kadir Sidabuke SE manang opunisi Joel Doli umur 67 tahun hinabaluhon ni inang Rustina Boru Sipayung inganan nasida di perumahan Cibubur Indah 2 nomor 33 Komplek Gereja Manang Wik Sada moding na di hari Senin 12 Februari 2024 tuudean di hari Kamis 5 Februari 2024 di TPU Pondok Ranggon acara marningot ruas ni Huriana moding jongjong mahita salhutna ujung perdalanan ningolu ni dongat taon laos paingoton hita dosude nang hita pe disadatiki tong dosongon nasida ikom moding alani totong mahita marpakirimon na mangulu sa leling di Portibion jala sehubas manang sadihari pe hita laho manadik kontanoon taingot mahatan itu hatta di pangukapos sa plopat ayat 10 tulubi mertua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion tutu di Dr. DI masohot manasida sian parokilon nasida ay namangihut matu nasida niula nasidai tabuan ma sude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongat tanong jumulo modingi asa anggiat matu hatta na mga puli nasida alani martangyang mahita di bagasar rohat tabi
Amin. Hudul mahita. Songonima titing di mingguta sadarion, aka titing na mangihut, boy mata jaha na adong di warta jemaat, Tuhan ma na mamasu-masu hita sa luhut na.
damai di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang hahangin na pinaribot na hinaholongan Kristus Jesus. Hata nito hata dihita di bagasan Minggu Info Kafit di bagasan Tikyon. Denek dosian buku Pesalmen bidu 25. Mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10. Hujahau matuhita songonon matar surat disi. Edesian si David. Hodo ale jahuba dihalungutun rohaku. Ale debatakku. Marhaposan tu hodo au. Unang tungpaila au. Asa unang marsurak-surak akka musuku mida au. Dang tahi tagamon tarurak sudi akan nama kaposiho. Say maila dosogut akapangose suadalana. Ali Jehovah say pabotohon matuau akadalammu. Jala ajarhon tuau akabugasmu. Say tugu-tugu mau tu bagasan hasitongammu. Jala ajari yau. Ay hodo debatani hatuokku. Hodo nahuhaposi ganupare. Say ingot ma ali Jehovah akadinggan di basam. Dot asini roham. Ay siyan narubi do akay. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposookku. Dohot pangalosikku. Say ingot maaw ali Jehovah. Hobar tu asini roham. Ala nidinggan di basam. Pardinggan basa jalan abonar do Jehovah alani i dipudahod do dalan natigori tuaka pardosa di parnonohod do uhum tu akka nadangol jala diajar hodalanna tu akka natarjepol asini roha dohot hasitongat do sudi dalan ni Jehovah di akka na mga radoti padanna dohot akka panidangyonna ima sahatna. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Topik dihita di bagasan Minggon didok Jehovah pabotohon akadalanna. Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Laos di Minggu Info Kapit nomor 8 jobon nama au jadi alusakku maibana. Molosian goar ni minggui panadaon ni parpesalmed dui taringo tu hadirion ni debata. Bahwa Tuhan tidak pernah tidak mendengar. Ganup halak nama Joe debata. Ganup halak nama Nggora debata. Ganup halak neng makatatay do debata. Ganuk jolma manang napursay neng patol hason na dirohana tu debata tangi honon na do. Ini jaminan untuk kita manginang. Bahwa jangan ada keraguan bahwa ketika kita rindu ingin bertemu dan berbincang-bincang dengan Tuhan, Tuhan menutup telinganya. Tidak ada itu. Alemar hiti Minggu Info Kapit neng di paudol hotuhita tahingok ma. Tuhan tidak pernah tidak mendengar. Dia selalu mendengar dan setiap saat, anytime, kapanpun dan dimanapun Tuhan mendengar. Hureni Kristus na hinaholongan, headora tabigi padoha na maddok. Dengan ilmu dunia menjadi maju. Dengan seni dunia menjadi indah. Dengan iman, dengan agama, dunia akan menjadi damai. Idealnya demikian. Karena memang alani ilmu pengetahuan para binotuan ni John malalam tumajuna gabidinggan ma portibion. Taingok do na julu hamuak kamang na senior si pukka gari jaon rupaning akan na tuan nong sap uban di simajujung na. Naik ahado hamu na julu tu Jakartaon. Tampomas, di dia tampomas inuaing. Dang binoto be.
Ningot do na julu tahun 70 adong dongan nami, dongan sahutan nami, marabang dua tusi, ale margana nasing. Neng tu Jakartaun di Patu baru pertanyaan. Pada tahun itu pertanyaan week belum ada. Dan adong dobe pertanyaan week. Di Patu baru pertanyaan, mangalang lapek do hami disi. Ngajagoi lapek na julu. Pertanyaan di gokko do hami. Donga sahutan donga sahuriana martangiang jalanin na hubigi barita na memang naik tampo mas do na sida ninda adong do pesilum tampo mas mananga hame eso tubu do peo isi tikirira nah piga ari matu Jakartaon arang binoto be dung sahi Jakartaon dung sandar kapali piga jom masa sa musitu natatopat rupaning ningo do ta 55 iba tu Jakarta borha siya disatar marpemhado hami. Ale to ngadalan siga mapemhanon. Na isibulbuli mahami. Prediksi tuluari toho matutu 5 hari. Hugore kami do ikatiri asadong alangon lopan rupaning. Hola mandoridama irit ninna. Marhuwa irit sa di sidepuan nga habis be ikatiri. Dakidatang nga male. Asa binoto siya satro tu barisidepuan tikini jam 2 hami huwing takas di ala ido be pelangalaman tu Jakarta jam 2 siang hami sian satar jam 12 borgi mahami di sidepuan parsiga ni mobili parsiga di busi hape sonari piga jom mahita tu Suatar manang tu Medan manang tu Sumatera. Wah, apalagi dong adong musisi langit. Wah, lam gijang marohani pertoban waing. Kudok matuhamu. Adong duhuboto. Memang parhepeng don. Itu tabi na marhepengon nate. Ya, di baru-baru buka si langit. Berangkat ibadah pagi si anon sa Jakartaon. Marminggu di Muara. Mula musik dung habis minggu. Amang tel na naraku bagasan. Tapi itulah kemajuan amang. Itulah ilmu pengetahuan. Itulah ilmui. At sugari dan adong ilmu. Bawalo no hita terus songoni marborngin. Berhari-hari kita sampai ke rumah. Ale sonari. Tabudo. Dung adong tol tu Badung. Satoki do hita tu Badung. Wingot do tiki manaruhod perdita. Naibaho. Barang-barang nai. Berangkat pagi. Saat di son sore. Makan sore nga disok kami rupaning. Hatok nih. Anggojo tikini hado hami tu Badung. Wah, si pata macet mau dengarong tol. Dengan ilmu dunia menjadi maju. Tahala semua ilmu. Alai dipertikian na parpudo na manginang. Pakorhon ni ilmui kemajuan ni parbinotoani. Lam tadido ngulu na mabahin hamaolon. Ido torok do akan amalo manigay ulaw ni akan amalui jadi akan amalo tu namalo do na manigay yon namalo mabahen namalo manigay isi mana korban naso maloi ma rubaning kani do noy akan amalo berbedai korban ma naso maloi rubaning siga masudi tapi ring makan masaon, akapar porangan nate. Alani kemajuan dipicik di son mata di san. Angguna jolo dapel tongo sa do binoto irpaning. Alang gosonari di son dipicik pum nina di san. Adong musi pesawat tanpa awak aka tentara di boto di. Tanpa awak dang di boto. Perrona rupaning dang boy terdetek rupaning. Boy tiba-tiba mebom. Kemajuan yang disalahgunakan. Ilmu pengetahuan, hamajuan di pikiran ini manang pengetahuan ini disalahgunakan. Imana masa nuaing. Apakah masih bisa kita katakan dengan ilmu dunia akan menjadi maju? Bisa. Tetapi ada saja pengaruh yang maban kemajuan ini juga menghancurkan kemajuan ini. Palpurangan na masa nuaing. Songan na masa di dongata. Unang alergi hamu molo merdeka Palestina unang. Dan ngurusat tay na merdekai. Katanya kon maasa mardami. Ido.
Merdeka mana so merdeka idang urusan teh. Ate. Nah saat tatanyakon asa dame. Unang di bobbenian asiroha. Akada dana korban rupaning. Ahon yanda kanong nahutad da di si. Husuliki tidang adong di si marga harahap. Marga si hoping pedang adong. Marga nitulak ku pesiagian dang adong di si. Dah kuboto marga pejahitan dah. Manang marga purba. Manang marga siadagi rupaning. Alay ku pikir. Ya alani kemajuan. Dungi dengan seni semua akan menjadi indah. Udah matuhita manginang. Seni itu bukan hanya bernyanyi, bukan hanya melukis, bukan hanya marede manang manggobar, tapi sian hata seni, hata sanserkerta do HP. Marharorowan sian hata sani, hata sanserkerta. Namar lapatan pemujaan, persembahan manang pelayanan. Jadi setiap ada namanya pemujaan, persembahan dan pelayanan itu seni. Jadi persembahan kita adalah seni. Apa yang kita lakukan menjadi seni. Nampai secara umum seni digabi dilapati mah keahlian membahen karya yang bermutu. Asa dinggan. Marhiti sini namarede diciptakan halak ma paredeon sonang maroha marede halak iba do na sonang roha ido makana satabi didok do nadila parede ala hona edenai apalagi molo jaju cinta lagu taring itu percintaan nang ubano pejol ma hohom de bana sonon dinikmati do tabunai bah tohodu bah songon natanahinan namusay tong nganahinan tong do beding rupaning dengan seni semua indah karena itu adalah karya yang berkualitas yang membuat orang menjadi bisa tersenyum dan nyaman merasa tenang di uluna alay taida ba di partikian apa pudianon dia kahalak na mga tusi seni iro na pabada-bada hokita nuaing iro na maban pergutu-gutuan nuaing biar kau perkompori maun tapi ring maju karena masa maaf kita silakan berbeda dalam hal nari tanggal 10 pati alaya tardibay magabar ni si Jokowi mendigi bantengi hai dang seni alay dihalak na polos songon ibawon rupaning kan na polos du ibawon rupaning hati saya diberi inangin apa beda-beda humanoengon tornong buahor wa mulutulu presidenta salay memang dang pasate iko sada do ulu ate alena pastina di akana malo di seni tong do songon na malo nakin di akana perseni ido na mga sialuan tu akana seni juga ujung nagabi isi mana korban tong do hita akana berkemampuan untuk memiliki seni dia justru memakai caranya untuk mengalesengi parwarwahon gabe seni alat untuk kepentingan patuduhon hasratna mana keinginan bingung mah akajol mai nadia donai seni benar memang menjadi indah alai seni juga bisa membenjol mah merbadai songonido nang ugamo iman dang asing be di partikiat tasinuaing nama dok alani partikianon alani ugamo marmusu jolma dang asing be dihitai ugamo ontu ugamon marbadai di bagasan parugamo ibe marbadai garia dan waeng ugamo dipakai lah mabulak-bulati jolmai ini sering kita dengar dan di Indonesia sering terjadi mabulak-bulati jolmai bahkan hita pe Kristen pe ulu songuni basa tayo majohiado marhurio di sadainganan dang dison di hitado marbadai matiki marmanuan marsuan bah marbadai bako kam mo marsuak kan tabo kam no eda indak tong kan rupani ayo dah erek muse ihurne rupani tak erek muse yan marbadai la niaha didok nasadanai ay saung tod di perbadia di haga bibinna aho pede dah enak
Adong do au porsia dito di pribadi. Ada ngadongi. Nah, ay bukti na. Nah. Marabadai alani ugamo. Tornong buara molo di gohitod dia te. Manang tak porsiai tod di irupaning. Justru agama saat ini sering menjadi kendaraan manigai persauran ijolma. Dan kita juga terbawa dengan itu. Aduh ugamoi dihita manginang. Aduh haporsioni dihita. Dana mangajari hita do asa toktong uduk satia jalarade burju. Songon ede ni senakin asa burjunin na rupaning. Ya. Asa sonak koninna. Agape ya tadi ya. Asa sonak koninna. Asa ugamoi manang ugamo dia pe. Asa mambenjolmai asa serep burju peduli ada adong roha na iba taroja rohana mabenadinggan diboto ahana ng sipatupon na asa agamo manang hapursiyaon asa marbisuk do jolmai memilah-milah memilih mana yang harus dilakukan imana tulunak kinamanginang ilmu seni ugamo na tuluhalon adong do dihitain wain kita pintar kita berilmu esong benuaing na tamat SMA be rata-rata paling minimal tamat SMA anggo na julu ate ini do cerita ni aka ruas heya hami di Palmera cerita may ibana tamatan SGO mga rato masyan Sumatera mga lulu perkerejuan ay biasa mak dang murah tikini rapid terkereju rupaning bang paling murah paling di terminal manang di pasaran HP ditakup ali sedikit mahalakon kan tip mas dogwarna ditakup mahalakon oh mabiri bana di pareso mak siapa yang tamat SD siapa yang tidak tamat SD tuh gurang isong dang adong halak Batak siapa yang tamat SD nah tuh dang piga halak Batak siapa yang tamat SMP tuh adong mak piga-piga halak Batak tamat SMA hirai suri halak Batak nah sarjana gudangan halak Batak orang Batak sangat penting pendidikan anak kokido hamorodiau alai dung malobua alani hamalo ottado alani hapistarato alani parbinoto ottado di jalo per Jakarton hita mangula manginang nah itu lu halon adong do dihita seni wah apalagi seni malo-malo do halak Batak maredde itu makana gudok matu hamu saya buat tidak kau dotok kadongan di Cibubur na gudangan kor di sini biasanya 10 tolu hita 25 kuria dia ada dong 25 be di Jakarta alana tiap week adong dokorna adong pangajarina masing-masing adong solona asugari papungu sudina solon 25 masolo dihita luar biasa asing dope cadangan seni marede luar biasa kita seni berbicara untuk akalana asing tapak kemai jala di bagasan turpuk tahun naginuriton ni si Daud manang si David dari dado bahwa kita adalah bagian dari apa yang dituliskan pada saat ina manginang nama kyoto kita songod dia do hadirioku songon hala Kristen songod dia do hadirioku na Kristenon adong do parbinoto aku malo do au adong do seniku adong do ugamoku adong do hapursyoku alai aha maneng tapatupa songon halak yang memiliki ilmu kita yang marsikola hita na berseni hita do na harporsyaon diajari do hita di bagasatikyon songon halak Kristen kita na parjolo di dok apostol di dok si David saya malungun mahita tu di bata rindulah kepada Tuhan di dok dek sada satu tulu ate hodo ale Jehovah di halunguton rohaku ale di bataku marhaposan tu hodo au unang tungpaila au banyak amang musuh kita yang menganggap kita musuhnya banyak
Banyak orang-orang jahat yang merencanakan sesuatu yang tidak baik terhadap diri kita, keluarga kita, kelompok kita, gereja kita juga. Banyak. Alai didok songon akka parhapur syau kita yang mempunyai seni kita, yang memiliki pengetahuan kita. Malungun mahamu tu di bata. Unang pangasahon parbinoto ammi. Di atas langit ada langit. Sa malaw-malaw ni Jol, maadong dope no malo di si. Saya adong dope na malo saya adong dope. Ala de bata na dihapos siya si Daud do, na toktong dihapos si Ibana. Takas do ditad si David, na dihapos siya inay. Jalan dok Ibana, ay hodo ale Jahuba, dihalungot ton ruhakku. Hiado hita, masihol manang malungun, pajupang makatatay do debata. So dia do hita molo malungun to debata. Lungun do sihol ni si David mabben Ibana ikon makatatay do debata. Alaniaha si patadang terjalo di pikiranna namasay. Ujungna say hodo ali Jahuba dihalunguton rohaku. Dia begitu percaya dan yakin sekali, tidak tawar-menawar dengan pikirannya bahwa hanya Tuhan yang mampu menyelesaikan persoalannya. Kita punya persoalan amanginang. Ya, banyak persoalan kita. Imana perjulu. Nabaduahon si David saya toktong do mangido panuturion siat debata. Saya dipangasahon Ibana do debata. Dia opat didokon. Ali Jahoba, saya babotohom na tuaw akka dalammu. Jala ajarhon tuaw akka bugasmu. Saya tugu-tugu mau tu bagasan hasit tongammu. Jala ajari yau. Ayo hodo debatani hatuoku. Hodo nahu haposi ganupari. Dia minta supaya Tuhan bersedia menuturi goluna. Mengajari dia. Dan jodoh hita mulu martangi yang lupa hita Tuhan tuntun aku. Songon edeta nakinati. Tu gua batu gawate. Kurang dengar suara kunoain. Tu gua wo tu haki iring-iringlah kaki tung maol dodalani unang liluau disi. Ido minta Tuhan ajari kita. Unang pangasahan pikiranmu, unang pangasahan dongan, unang pangasahan nanong. Terbatas semua amanginang. Tapi Tuhan yang diimani Daud, yang kita imani juga. Tusido hita mga lualu. Ali Jahuba say babotohom matuau akka dalammu. Dia memberikan jalan. Ku tahu Tuhan pasti buka. Ay, ibu to hamuro hapi. Ido, jadi kok behita na merjemito nate, kan? Mari kita tunjukkan na patuluhon ini yang penting amanginang. Unang hea lupa di dosa tai. Banyak orang lupa dengan dosanya. Bagi Daud, ketika dia mengingat dosanya, kesalahannya, kecurangannya, keegoannya, dia malu sama Tuhan. Unang holang tayo tongin na dinggani na tabay ni. Ayaw, hiyaro sa kubado sa ngonon, mangitong-itong niya ka na dinggan. Tapi ketika ditanya apa kesalahanmu, apa ya? Enak. Unang lupa, aka dosa, aka natabay ni. Pilih mak na dinggan. Jala jowi bana dung taboto adong do hape na sudinggan ta jowi bana Tuhan asiroham unang paila aw unang paingot-ingot akadusa di haposoki dohot pangalosikku. Daud sadar bahwa dia pernah dan sering berdosa dan dia malu kepada Tuhan. Ketika dia mengingat dosa-dosanya, dia minta ampun kepada Tuhan.
Dia rindu dengan Tuhan, supaya Tuhan jangan pernah meninggalkan dia. Karena dosa telah menguasai hidupnya. Di bawah ini, info kafit, John nama au, jadi alusak kumaibana. Sama seperti nama sahiti nakinate di epistel tanakin. John na, Jo, alai Tuhan, alai guru. Dan kaya Tuhan dan mengalusi hita. Selalu Tuhan mempunyai rencana. Ahado na tarbek kita. Laho pasunakon rohana. Martanyang mahita. Ali Tuhan di bata. Mula tema di pasahat rohanami tu adupamu. Burjunay ho Tuhan Tuhami. Di palwaso hami madalani aka partikian na binulusmi. Nahubulus sami na pinarademi sonang hami mardalan nang pisipata sorat hami sipata maul dalan nahudalan hami sipata gudang aka parukilo ng hamaulon. Ali Tuhan ho mahupangasahok kami ala holong mudo duhot asin ni roham uban na terbaik kami Tuhan sahat tutikyon dangalan ni gugu nami dangalan ni burjo nami tuho dangalan ni pabahinan nami alay ala ni holong dot asin ni rohamido ajari hami asa hotok tong hupangasaw kami Tuhan ajari hami asa toktong hujalo hami panuturyo na siya ko ajari hami asa say malungon hami tuak ka na pinatupam gogo na siya ko'y asa hupake hami sa lunay laho madala niya kapartikian mardunga toko mahami pasu-pasu hami Tuhan surirwas ni huriam na met na magudang sa ato na matua diragam ni sihol ni rohanami na sa toktong jut hu pangiduhami tuho ragam Tuhan akasihol ni rohanami na sa jupang do peding ulo nami tabay hay pason di hami tabay akapangabahad di hami lehon rokap dia kinakon nami lehon hapistaran dia ka namarsikola yan akon nami paparan nami lehon dami di hami Tuhan asa mardami-dami hami urupi hami dia ka ulon nami asa tarpasu-pasu sa luuna ajari hami Tuhan asa kanadinggani hupilitami asa hobar tulo manuro hami hupatupahami di pardalanan ni ulunami ali Tuhan nang akayang keluarga na sa toktong masihol di paranakonon tuho mahupasat tami na sida ay hodo Tuhan mual ni akka jolma siya kodo haroro ni jolma patupa me Tuhan dangadong nasotar patupa ho songsoni madya ka na marsahit di bagasan tikyon inang manik burusyahan inang upong amad da tubing burusilalay inang manik buru pusunggu gian sa nauli si dabutar gian na nauli si dabutar amang situa tambunan inang si dabutar boru si hiti amang esimajuntak upong si Aurel siahan amang situa segian inang putar-putar boru nenggolan amang si Rait amang si Manjuntak inang si Manjuntak boru si lalay Rahel Gilfi boru lubis raadong dopi akan nasohugo rahami na marsahit di bagas na di pemulihan doh na opname di rumah sakit ali Tuhan hubo kami matuadupa mo sa na nasida asa pargogom mo akan na marsahiti ruas ni huriam na huhawalongi hami asa daputan gugo na sida marhiti pasupasum di ubat ng sipanganon do sinumon manang paramedis pe hisar pamatang na buwi mo si hami marsaur dot ho di bagas jorom ali amang lehon gugu dia nasida patubu pakirimon dia karuas nuriam na di bagasan parsahitoni hubak kami masudi dongan namin na marulang tahun hatutubu dohot pardongan saripeyon payungok nasida moloy tabay ho umur Tuhan diliho ko partikia di nasida na pengoton nasida di asa toktong madok molati tuho jala toktong di suku nasida ho Tuhan aka partikia na pinasahami tuah habahenon na
daholan nang mamuji pasanga poko, huhut mangula kaulaw na pinasahami bagasan lomo ni Roham, pargugoy ma, akana na morang tahon ni namarlas ni Rohay, sa minggon, asa tarben na sida kadadinggan Tuhan. Pasu-pasu mayanakon ni Huriam, na nang mahasohotan Jeffrey Arianto Silitonga, dohot Jormian Borumanik, ditikina, gebi sadaripi manasida, dung di pasadaho marhiti pasu-pasu pabagasoni. Pasu-pasu yanakomon Tuhan. Asa mangaradi na sida, gabi keluarga, gabi ama ina, na burju, na toktong mamuji pasanga poko. Ali Tuhan, di bagasan habot ni Roha do di Huriam, ala sahalak ama siya tonga ni Huriamon, di alapo, ima amang Henry, Kadir Sidabuke, o puni si Joel Doli, manadikon inanami buru si payung, dohot ianakon nang paupuna sida dohot hela nasida, rabdot akadongan-dongan nasida Tuhan, nasa toktong marungguruhon edemi di Huriam. Ali amang, nungasonang nasida, hami naman na tinggal. Nasa toktong di bagasan ildo pe inanami keluarga nang pahupuna pe. Hubak kami tuho salu na nasida, na di bagasan habot ni Roha, apuli nasida Tuhan. Lehon gugu pakirimo di nasida, asa makirim nasida, dia karagam ni gugu na baru, jala di pasu-pasu ho, salu na sakap nasida, jala di leho ko na pinangidon ni Roha nasida, dalammu, laho mangalehon sikka ni habot ni Rohai, tu keluarga na tinadikon yaman nami, hubak kami mahuriam, asa toktong di bagasan lomo ni Roham perdalanan Huriam, tarlumubi di Huriam hakabi bici bubur. Ali Tuhan di bata, nunga sidung hupatu pahami pesta demokrasi, memilih presiden, dot wakil presiden, dot akka wakil-wakil rakyat di tingkat pusat, provinsi, nang di daerah-daerah, dot DPD, ali amang humana mangatur saluna, manang isi na terpiliti, go hiro hado pikiran na, asa ingot tugas dot tanggung jawab na, jala marhabiaran tuho ma akan natarpiliti Tuhan, dinggan diulaw-ulaw na, jala mabiar tu dosa, mabiar tu akka ulaw na sudinggan, pargugoy na sida partodi Tuhan, asa sonang bangsomon, sonang nanghamya karuasmon, laho madala ni partikian di Republik Indonesia on. Ali Tuhan di bata, pasu-pasu ng salu na kaparhubas ni Huriam, na mangula di Huriamon, tarlumubi di uluan namin sa toktong di bagasan lomo ni Roham na sida, manguluhon Huriamon, asaso ng salu na ruas mo, laho madala ni nguluna, ala naong ditulupi ho, didongani ho, uluan ni Huriam nang sudi akaparhaladom, makuba si Huriamon. Sisa dosa nami Tuhan si Roham, tangihon hami, mga sahon Jesus Kristus, jalo matang yang nami. Amin. Maredehita los tapasahat mapiliata. Di tangan di mana gua
alide bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu medjala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajom rito nga tongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Aliyaman namin na di banua gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajon mo, say saut maloma ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodak kon Tuhan de batama buhina tuho, jala asi maruhana midaho. Di dopak kon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasar hon madamena tu todim.